E ben, lo leberon, qu'èra una gròssa bèsta tota veluda e fòrta. E ne'n coneisse una bona istòria, e per çò nosautres va vos la contar, celle-ci. E ben, lo leberon a una gròssa paur de bèsta e fau paur a tota la populacion. E sauta d'arbre en arbre per arribar dans le petit vilatge de Brantòme. E ben, tròba pas tròp de monde, c'est pas la période touristique, mais i tròba la bona sœur de l'egleisa. I la bota, e pi monta sus lo clocher de la glèisa. E pi, tot d'un còp, daus avions RC 422 arriba per la tirar dessús. Ta, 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 ta. Mès vos trufatz de ieu, qu'ei quicòm vòsta istòria, pas lo leberon. Mès non, mon istòria. Mès non, mès non, qu'ei lo leberon.